imarsub naliginnan kuani. Akkutissa kangit sukkutakusat. Okatsit sukka suurpokkivitut. Uangaisigi sara aldan kuivak. Kuianna usohtamanna. Illita kukkavit inokatigigi. Missigi saa tamattomii kun nuorissa. Sernerit aina sinna toktassa. Aner saab imarsub kiner tortani. Islitti sinik kammartissatit. Sutigingilatit. Ni paatusagan ingerlaner maslan guljuanar po. Kuianna usohtamanna. Islitta kukkavit inokatigigi. Missigi saa tamattomii kun nuorissa. Isernerit aina sinna toktassa. Tamai tumik siunissa puttissusiler sorne kahlangur-po. Sumikalu arutta usluittamassa. Misi Jeesus tamanna okaluttu aderissak. Kuianna uslohtamanna. Islitta kukkavit inokatigigi. Missigi saa tamattomii kun nuorissa. Isernerit aina sinna toktassa. Kuianna usohtamanna. Islitta kukkavit inokatigigi. Missigi saa tamattomii kun nuorissa. Isernerit aina sinna toktassa.